Ubuhansu bw'umuguzi. Omanjo muri ondi Steven nandine chinga chiringo kwa ne asumburo berigo bosera bwenka karoro chena nkanyete pisho bakai kyomete paranero pararogendi muntu muna tebete korende nigo tumaganyete kawe gatuma kogenda korende muro berito tenna etwaboka tora kwana mange igoro yobosera bwenka amakartu yo kwana mange eikieli ntwa kwandete igoro yenka ntwa kwanro bosera bono pisho kawe ikani otuju kwanra obosera ni imboro byobo noje bunangende tekanya kukwana iga bishop obura se studio igo bono tigatogendere kabisa singinjengia kabisa numate bunabono inero muroberi bobosera bwenka mborobio bishop ngujaro totebia magore na kwariandi na boju gotoma ujumbe yao enyingi egoja se studio na hora tote ino muroberi yo ngakyonyeroje kabisa titoika senza mirindi studio to kwena ni daika ya moiga tuibange na bishop ende tuja kumuroberi kwene na kwariandi asenjira ya bene kabisa tomba jogo tobwati asumuroberi yo kabisa bono marogoba tomba kabisa titoika senza mirindi studio kwena dori daika kyando na bishop ikira tuibange asinini togendere asumuroberi bobosera wenga Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchuri bwawo ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elyo wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elyo togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubuhansu bw'umuguzi. Ndizi TV ubuhansu bw'umuguzi nigo bono yakirundekerene nego kurengera chibice chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko boguzi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu. No mwanju muri Ndizi TV keronande roche to ikira somurubiri bobosera bwenka oyoko gojakira lituko lyachima mosi ojakira ense yamo nenusu ya marogoba twakwanira tutetu na manga toju kwanira ngo mwako yomugima twajage to muroberi yo litukuri ajuma mosi rero ne litukuri to lya kabere aso muroberi yo ko twege ne na nkobora mona intwe go ikomori nyona naboko na kutubwati sense media mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital wega sense ya YouTube naboko tonyora Ndizi TV News ko nyachinga ki to tweet @Ndizi TV News ekengel kyao naboko toma ekengel kyao tebe na ubosera bwenka enga kyomanyite anere kero litukuri rero to turamanya wiki eri twarigerio enga ona reto takaturigerio bosera enderi mayo komba enderi obosera bwenga bishop igira sister ya mweli baga ndeto ja kumuroberi ya senjira ya bene bishop nabukura kwani mwanju muriria hala maidena ndina to igira sister biamana Brighton biamana soko ngali baga nande biamana singinjo ya baminto bari amato tegererete muna twale ukwana obosera bwenka litanga tukachaka nenka ninki so litukoli ale rongo juko kwana tro obosera bwenka samari tam Bishop Charles mosomi saboke jeno morandi asomo jito kisiga iga nande jeno moibori nande mbata na bachukoro ono kera mbata bachukoro batato na mbata gendora kwane goro yobosera because ntomanyete kaniki ase myaka na menye no mongero ne myaka 30 tele myaka mek so igonya sini mbate uchuzi kidogo yoko manyanga ubosera ninki nje bishop ni mbata abana na jigo tini foto moke kana jana arabeire ono jaga ase okay kare aulende me mono manju muri ono gwetana dona bishop isabo ke karto ju kwanra mangana mangegoro yenka bishop weekend tu akwane tenka kora nyiri mwanju muri na enka ninge ase second year gento kalia obe program ile tu akwane tele tangani go tu aroje ngenka umochaki gare ngenyasa tukanyore enka achagete na Adam amona Hawa abuno nyasa achakete enka ase ngenjo ga batebeti bono ye na baseseniri kenda muibore mubuche momente kane gotoroje nga Adam na Hawa mbaiborete ande bamente kanete kurweli mpaka bona abantu bagende kubora akomente kana bagachakenga bimono bishop mwanju muri ronda tonya gutumeka ngeli kya mapema na bogote bigoro muroberi oyo abo bonga somuroberi oyo sina bogote devina ngakyote ke muroberi oyo tonyo kore birengere bya ona usaneke asomuroberi bobosera bwenga bishop bono muroberi oyo ni gobwata marieta atabere ndubwato bosera
twatore nenka enkanto aye kwandete go bosera bwenka obosera ni mborobio bono bishop turakwana bono obosera bwate chiruga chinyingi obosera nabera abe obuya bose obuya bwenka obosera nabo burabe asa abantu baigwana indi obosera nabo burabe omorembe because omorembe no roteya so mochi tokobenka so bono obosera no bugoretie ebintu ebinge ebinde tutanyare gukwana na kinige ntekene nege kuruko obosera na senka abantu mente no morembe omorembe na kige ntekene ne kubwa gento kende gyose no tatware nibo no tatwara chibesa no twara ebintu biri abantu bagotwara lakini enka ebwato omorembe mundu narontumire SMS keronate ari ntubwato murubiri bubosera bwenka onde ina ngitutaburukirete no ne program yo ne mechando yengero kyane ngoye kwanira tole because obosera kere botayo one gento kero ne mechando yani minute ngabono enketa bwati obosera gento kero bone mechando mechando komera sichinga chinga na ende obosera obo kere tokubokwanira mboko ba 100% wana asinya sae ngoto tebiare nga ekere tukwama matunda tuame salasin tuame steel na ande tuame mia bono nore obosera bwenka mbongo ikemia zo monte taba sakutureria ngaki ngo kere tokwanira obosera bosobuya mburi 100% na inde no nore 30 iye gukwanira 30 no nabantu abange bareka 30 nyoko nyara abantu bari isano bari bose 10 oyo temete bose 10 na isano bose 20 woikatati iri ya nyasaye bose 60 bose 100 go kwarate tode no bwari mboro obuya obwansu mboro itongo wasekankoro obosera gara abantu ba no busokoseka mukao so asubosera bole okonya abantu bagoseka no na abana bagoseka sabana baguchesa baguchikurire banyora abayibori ari bayikaranse na baro bagoseka so abuno obosera na somorembole mata somorembole bana bari ko ndagara nyingi abana bayigotete singe morembo bimono mwanju muri no gwete na rero bosera obuyambo buye igomboro akindo chikori no ne mechando eroro ekero mechando ine re koera obosera bo magoso abonenka yamanya kubwende kuna mangadura chukwana so muroberi yo kira litukuria chuma mozi no twate kirko tebi kwenda gutoma uchumbe ya uja studio tenga kina yotubwate ka yotubwate kuru abunindo SMS ino gaiga ngo gisomande kerdo endeta so muroberi oyo bishop ngokore to bosera ka tukura kwanda bono bosero bo kabiso so buyo no mongino kore to sino mugaka obosera ekere umongena no mugaka barasenka barigiri obusibonyasa obosera bokuru asinyasa osobuye bokuru asinyasa osomorembe okuru asinyasa so umuchi obwato bosera umuchi abantu batanganite nyasa yasabete number 1 asoboge magwabo abantu bagusasima nyasa asomoikane kene ibono bosera obuya obokuru asinyasa singe njo bosera bwenseye abokoera abantu bali bajage to bosera bwanja bokaera bakatigana bande bakachaka kokora kende bokaera bande bakataka bwegwana bokaera akini obosera obuya boli burueta asinyasa gobogokoha asige njoko na muri kanisa amo ngosaba muramo so obosera obuya obokuru asinyasa wamana gocha senka wamana gocha senka wamana ko bosera lakini nde yokonyora mbara konyora na babwate nibo barano bosera mete mondra konyana to bwate nibo mondo tena ngete ko ba konyana ebesera ngo nere to bosera senka ni bore okay obosera kera to ko bosera kwa chumura na te banga nyasaye nere okoreto bosera ekera letro bosera obo oretira abantu baigwana ine bamenya tamo bakubange bintamo bagokore biasara byabamo abantu abanyasaye nko basesenia muna tebeta Adam na Hawa bono nko na basesenirie genda mumenye momente kane abantu abankurigire tole muna bamente kane korra tole muna baba Abraham baseseneti so abantu bamenye tamo ngoseseni kubale baigwe nibo enibo nyasaye nkurwale niba sabantu bali bamwanchete nibo natebete ngakene ngakito bwate ni barakabere ndubwate nibo ya shetani ndubwate nibo nyasaye nibo ya shetani te korda bosera te korda ni abone ba gisegi eri ya shetani abantu batikanire bantu nyumbe chokora jitenere abantu batikanire nindo chega Clifford ogeto ate ano ari me yomurubiri bosera bwenka ate ano bosera ni eri abantu bamenyete bayigwana ini
Mbia goteba Charles Rwanga Ogato from Nyamira County wero nonde frequency no mbiyere nande tiga tumenye no bosera ekero monda mete no bosera ndino na abana batabwati mamiri amamiri abana abwata mamiri akonyore bitoti bijira za maizo yani abana mara bro tame dugu sibino na maini abana batame dugu sibino no bosio so aso bosera botali abana bakoboka igo bagatara igo batara ke bari majuati Andrew Matunda ate anwari me yomorobere kurujisa majija Nyamira tuneti ime kabisa Sine Edgar count me in korwa omoga Nyanja Mapriscom ate anwari me yomorobere no mwane mboshe ate abana tuneti kabisa korunya Kiogiro Masagara Mwamokongu abumbare banda te gutuma chi uchumbe cyabo Mokoko Joseph Nikondani obosera no bwari Bwenka obuya obwansu oboitongo navyo mnakwa nayo ne point obwansu so oboitongo oboitongo maitena sabantu batata timangana abantu batabuka tibitana nabantu oboitongo na sabantu batabuka tibitana bantu nabakorama no moiko abona so oboitongo bone nabako twamagana lakini bakira obosero bakabisho dore te kwana igoro obosero ngodu muboregeka gosina boike ngakete bosire nande boje enkeye boko barihoga abantu banya usumairi gosembo bwate obosera no korera obosera no korera dia asandi na boko nyora boro melinate abantu bwate 30 60 70 so obosera na bobonga maito bogi mo boko enda kila lituko so mwikabore na mwikabwara burukana iga lakini nyasaye karo na ndi kwa nyoro babwerere akiye ko garato kote abantu saba no saba no ene video tanga kisaba mu besa ko samate so abantu no bakulwana na nyambari ko saba mate mwakaraki mate mwasaba lakini no mate mnana gocha konyara muko jabwa so obosera mboro buli bwa nyasaye Nyasaye butari kurwo mate bose nduri ko tango Nyasaye mbole bakugenda Nyasaye buri aso mochi buri bokobo bwamenya mpaka abantu bagota negesa kwikiarukia mbiye kabisa nara goruna nyabando junior kurmara roots and thank you for the great program. Your message are fresh and so powerful. Mbiye mono oyinya bando kurujisa majiri cha mara roots and ano alime yumurobere bishop mbindo kibira asari obosera gosana mbiribira leto bosera kado kwanda igoro yobosera obwenga ebintu biko saliyo bosera kamo kyaba ni kibesa kibesa ngo sali kirubosera aritina lyamba kana aritina lyo kubunenga ndege ndogene ko saliyo bosera no bonyaka mwaka ko soka isiko mo no ko komanya wana mangana so erabo mongine atari ko soka isiko bisho no mongine ko soka mo siko soka bare mangina wana gana bakare mono wana wana soka mono wande kera baka bajeto se jija mumbu kwa nyoro mo atikira wate visa wao mugako ndina tiketo mongina akamo kama tuba sanga je nyumba nyumba na gaje mpingia sana wana mwaka lende kare nyumba ya era kama tebono ngo chana nchako le nyumba mwaka lio karacha no likumbe mo ritare na soba wana mwaka ikire sare nyumba ngayore chata ke diaro ne so evino vino temo diamo digo sayo bose todo verna egendo ke gosali chibesa no soka isiko bo ya ndokoroka obasera tosobonya Ndivyo kabira ose binde mbiro bisho ose tukupano chibuso ndio kwana ko chibosyo lakini ebi na bibyo ko nyora bi bire mecha no tukuna sakare jita yo na so mochi obasera mbori ko ba obasera mu ya ba metsai bo no ko kolega osuru mu no kolega ai tro kolega ba ko kolega bire ko osuru mu na ta nche waka ne nyomba ninche pora ya bana so kwa nyora ngo mugakare ga akirete bono tabuga kisauti ono ojibosia ase morobiri witu bobosera ndochikorire na mermo kimo agatakero bara no mongena me modrabatero yae ndochikorire no mogakana asibichanga ndochikorire mangana bago sibi kabisa awona ate kwasibi bosera bosarege ndiana soma jesemezi akeka iga bishobungangire mwalimu Amos onseri show ikoju mbiyemono Gladys Kisi ni gomba bwatete umoroberi mbiyemono yagotena Ameri Inyabaro from Kenyambi enka ebwate obosera nabo enka igoro enke mbingundo mbiyemono Imeri Nyabaro korujisa majija Kenyambi awotena alime yumoroberi ya no ne kanise ko chakaraka ya
nara kuna John Joanna Moseti kurwa bongonta watching live na umurugyo Edina Sarange na bana baito Dibora na Emmanuel mbuyemono asomoroberi mbuyemono ekano SMS yino chigendete kugaiga ase studio ebisho twate na chibese ji ngore tajire nande twate bere chibese no gosoka isiko mbindo nege ndokene to wale ya ore bere borungo ani na wa tinda feke no maro ya kono maro o hivi lakini abo ugira de kugonga nyara ngaki mondo muy monyometa ali de kumanya usere bubu arengo wasere lakini ana bange nangonyi bara maruzi kwizi bisho lakini hata mambo si ikakala kwano bore kungonywale omwaka gonywale bona abubo no bintu chibiyasa likira lakini ende kenene kabisa chibesa ege ntoko ke sari tia mangana ospi ana yo mele tengen to ko begete asubuki mabu aona ne sta ko yao ne chibesa bono obosero bekero to kwana iguru yobosero obwenga aba umusaje n'umukungu batakeriwe ikaransa bagatero obosero bwabo gose nakirinde burarindwe atego mukungu no mokonyi keremo gukora program yende yonsi mpaka mukungu musi yani mukungu nero weka ukomanya because ni ngabere ndio watanga kana mwanyoma ni mugabere ndeka kobere ndeka so mukungu n'umuntu gwengenjo sana kana mukao ekero gukora Senegal kero tete ko gorobole kamwe kara sama tanga kiba no ya kabeza tete ko gore kiki atete makai iyo ni baraka na ndio kero kwenda kugora we kasaini na mukawe kagore asaini na iyo no mukungu ko gorobole mo ere we ka akoira batebe ngaki kugora ndo bole mo sai igora ko mwana muri ngaki irietanga mugago goriko igona ko gate abo no mosaja chiko gorobole mo mukaeta amanya igo bosera mbo ya wana bosera mbo ya takamanya wana abo no abanda batanga lakini era sema bisho mo kumpa mayena mosaja ko gorabo yibole bona keremo mo yomo ngiata amanya no naye ngo bori ngiata amanya ni muri ngiata amanya njo ko mubisera igoso ngaki muntu te yugo chiko gorobole mo onye muntu mosanio eta yo matebet ngakira korote byo mosanio lakini mokaera to ya kote bimo kao orakurendo ramugora okwe ni kwero bole mungu nabasani bali baba kusibugi mwana manda bangu makwete ndio byabo bikaidika bikasira na ndio unaona ngo kabesi cyo yasa tintabyo mungu ngana na bwatede ede kana arali ngo ngo ile de ni ngo maiteka mungu na tamanye yo ubosere go kabantu bakore miremo kabantu babwatira namo kende cyo cyokora nende ke sema batanga muntu ndwenzo sesendidi abwato muntu kurma no yore kurma no muku ya mbemona kirando jimwenda to nyako to SMS chino gana rejinde chia uga sinte nyaboke ne na deana ni gatu bati umuroberi bya kurujinse majiri cha nyamakoro to no alime yumuroberi Brian Mukaya ne rawo deano alime yumuroberi kabisa to bati bya sana Charles Nere no alime yumuroberi Evans Nyakundi ne rando jino wabarime yumuroberi bade no muroberi mbuyore ga kiti ga motoro sere chinga jito ekiagarana ngosarika chigoji libagali abana ose eri abana se asobosera ndiririeri ose bana barobona mbaliko ba inforo bya asobosera no mugaka no se njoliri ntu akonde to ngaki kate koba nyete bana ose kanu muina kera baletera abana yamana kobenka so abana bagwata role ene sana as a family because wana abana bekere bakinire omwete no bekere akinire abago konyo shauri omwana bekere akinire ngosomare achakoroshigesa kera gisala so abana naboro bekere barasomoji babwate eroli yabo so abana babwate faida nene sana ekere barasomoji muchondo kwenzo tabwate bana akiyokoro mujoyore edo koramo mucho chaire akini muchoro cyo bwata abana becogete abana muibuli uja someti abana buya abana bayigore tabuya abana bakanyomu buya kinyangi kigakoro buya umucho yose senidi ya mbiye kabisa bishop bono taketena twakwane lintu akwane tenka nane bano twakwane robosera bono twanya combined bono amenda kwandina experience kya onekenge kere kabisa miaka yao bono to combine marida ya obosera bwenka bono nyabika onsi imo bono obosera bwenka mbori bono nga nyasaye ubwatanira abantu enkeria yaberengia esingincho yake omurembo uyo babwate
ngo barigiti kurwa sinyasaye bons bakaigwana ngabono ntutikatolete nyasase nyombe nyasaye nero rabo gutugaid nyasaye nero rabo gutura nero rabo gutokolera kindu yose ona abantu bakera banjere ndikesa abantu ngone kanyoro umuntu naguje kanisa mugaka tari goje kuso mugaka goje kanisa umuntu atari gokaraki goje ndito bikambeni biriko bamo bo nande biriko bakomburi lakini mugaka no ngene kere maramo na abana abantu abakorera ibintu byabo aho abantu abono iyo bare enka yobosera gusera bwenka simone ya bere complete gusa abantu ibintu bagokora igo bagokora ibintu bayigwana ini bakogende kanisa bayigwana ini babangira gukora ibiasara bagokora ibiasara bayigwana ini uyagosora nyonya negasi yaguje noyogende ibiasara ibone abero ubosera bwenka abantu aba bakora ibintu bamanyirana iti umuntu teyobwate bubisigo cyane teyobwate bubisigo cyane igo bosero naboko gere amate yasuka nenka yakina asinjira yemo gosase yende umwaje muri ni gwetene to ende kwanegero yobosera bwengo no muroberio toko yorosa kabisa jagede ikieli ni tukuri akabere katoko teina go chakira kira lituku lya chuma mosi da chinsa ense yemo nenu soka to akora mangana maya nigo toko genda yamase yemo bako muroberio bobosera bwenga ndo macho nyojide kange sari jipara jirega lakini ikiende ta promise na ndo konyoru no ani daika nindo Jacken Rogers from Kisii Town watching obosera bwenga myemono ndo jembona abantu bakare ko soyi memoroberio kodende sari ibiro bito pisho ndete bono rubo sembu abo mweri asumuroberio bwebosera bwenga nando batene weekend bono twarosire kabisa katoji kurina bindoki birabune no obosera bwenga biribyo magakara akore no mongina mbiri arakore ende obosera bwenga botenene erenderio obosera obochikoba obosera bwenga bochikoba ntubwate amarosa bene takubuneka kurwa sichi family chitu buse kurwa somo waka buse kurwa somo ngina kiro muntu narwete asikinderi cyaya no yakarwa sikinderi cyaya kinderi cyine chiko chichina cyo cyaleta bokong no cyaleta bokong cyagera abantu batigana nderi geto kwanya bate buse nabarebi barenge kwanya muhago cyagera kwa marebi umukungo yagasokere isiko base sobe bana gasokere isiko kwanya umukungo asokere isiko so bose rabwenka mbokoba asabantu bari bamenyete ne kinderi emeka y'ikinderi nero yasarimye gesa kukiyo mugusi bose bisa kubiyose azesengima lakini ndoja gukwanira ngakitokorwa sikinderi amanyinga mabe maita bantu barakonyora bayigwira kurwa amanyinga mabe twende tubetukwa amanyinga mabe lakini Yesu aliyasoma saraba igato kwerete Yesu rero tusibikurwa sikinderi Yesu rero gotobori kurwa sikinderi ekeretua mwanchire naliyo gosera bwenka borabe uyo mintone no gani tukotebia magana mangi onye nyasaye tayo igetabu ke Yohana 10:9 gotaba without Jesus you can do nothing onye Yesu tayo gosero bwenka mbokoraki mbokoboro umuntu kwagachenka uriyo kwagacha na Yesu Kristo obo mutori bo babao mbe mono manje muri ngo twarenge ino baba dele tere ngo twarenge ne nche Maria tanye morade Charles masomi saboke igondo morade sekanza no Inter Faith Mission Church asomo chokisi gaiga tara chambira mami Jumapili bonda kwari garinga karibu sekanza nyato bwati anda sogocha wadanga pasta ngai kono gotoka tara chambiri Anointed Faith Mission Church kwariga ni gumono arikora atake ushauri ende ngaki morandi rende nyuwete mironge miake mironge tatu kwa menye no mongino ngaki nenjora sauri na ba 0727 979 183 mbemono ekirenga kyumuruberio yo intuni gotora jikorosa enka nduruju sali pasta ikera tutorose kabisa mune ngomberie koraswa yasokia mbemono mwanju mori yakera kwanya ali baga gotorigereria gotumira ne ikende di chinsabune cyarero kurende lituko ya Jumamosi tariki ya jinga ochikare tonyorane tomachukuri umuruberio bosera bwenka oyojo korosera omanyenga kito kinichinga jito asorongo rwausi no ina sengima igo tomachukutu bwatia ikende kwa kwa umuruberio no botambe Brighton Makoli ya mwana musisene